Mi corazón latía con fuerza mientras corría por las calles empedradas de Teruel. El viento frío de la sierra azotándome el rostro como un reproche divino. No puedes huir de lo que sientes. Blanca. Gritó Eva desde atrás. Su voz quebrada por el llanto que no podía contener. En ese instante. Me detuve. Giré sobre mis talones y la enfrenté. Sabiendo que mis palabras destruirían todo, te amo. Pero tu secreto me ha matado por dentro. Desde niña. En esa casa ruidosa de Teruel llena de hermanos varones. Siempre me sentí como una intrusa en mi propio mundo. Mis hermanos jugaban al fútbol en la plaza. Coqueteaban con las chicas del barrio. Y yo. Blanca. Observaba desde la ventana cómo las otras muchachas de mi edad suspiraban por ellos. Pero yo no. Mis ojos se desviaban hacia ellas. Hacia sus risas. Sus curvas suaves bajo los vestidos de verano. Y un calor extraño me invadía el pecho. ¿Por qué yo era diferente? Me preguntaba en silencio. Acostada en mi cama por las noches. Mientras el eco de las campanas de la catedral de Teruel resonaba como un juicio. Dios mío. ¿Es esto un pecado? Susurraba al techo. Sintiendo el peso de la tradición familiar aplastándome. Mi madre. Devota católica. Siempre decía que el amor verdadero llegaba con un buen hombre. Uno que te diera hijos y estabilidad. Pero yo soñaba con manos delicadas. Con besos robados en las sombras de los torreones mudéjares. Teruel. Con sus inviernos gélidos y sus veranos ardientes. Era el escenario perfecto para mi confusión interna. Caminaba por las calles estrechas. Pasando por la escalinata. Donde las parejas se besaban bajo las farolas. Y me preguntaba si alguna vez encontraría a alguien que entendiera este fuego que ardía en mí. Blanca. ¿Por qué no sales con ese chico del mercado? Es guapo y trabajador. Me insistía mi hermana mayor. La única mujer entre tanto varón. Pero ella no sabía nada de mis tormentos. En mi mente. Revivía momentos fugaces, una mirada prolongada con una compañera de clase. Un roce accidental que me dejaba temblando. Soy un monstruo. Me decía a mí misma. Apretando los puños hasta que las uñas se clavaban en las palmas. Pero no. No era un monstruo, era solo yo. Luchando contra un mundo que no me permitía ser. Entonces llegó Eva. La conocí en la feria de San Fernando. Entre el bullicio de las casetas y el olor a churros fritos. Ella era nueva en Teruel. Había venido de Zaragoza para trabajar en la biblioteca municipal. Sus ojos verdes. Enmarcados por mechones castaños que caían rebeldes sobre su frente. Me atraparon de inmediato. Hola. Soy Eva. ¿Quieres un poco de sidra? Me dijo con una sonrisa que iluminaba la noche. Acepté. Y mientras bebíamos, conversamos sobre libros. Sobre la historia de Teruel. Sobre los amantes legendarios que yacían en su mausoleo. Isabel y Diego. ¡Qué historia tan trágica! Comenté. Y ella respondió, el amor siempre es trágico cuando se esconde. Sus palabras me golpearon como un rayo. ¿Sabía algo? Podía ver a través de mí. Aquella noche. Caminando de regreso a casa. Mi mente era un torbellino. Eva. Eva. Repetía en mi cabeza. Sintiendo un cosquilleo en el estómago que no era miedo. Sino algo más dulce. Más peligroso. Al día siguiente. La busqué en la biblioteca.
Estaba ordenando estanterías. Y cuando me vio, su rostro se iluminó. Hablamos durante horas. Sobre poesía. Sobre Lorca y sus versos prohibidos. Me siento atrapada aquí, confesó ella, bajando la voz. Mi familia espera que me case pronto. Pero yo no sé si quiero eso. Mi corazón dio un vuelco. ¿Era posible? Ella sentía lo mismo. Pero no me atreví a preguntar. En cambio, la invité a pasear por el río Turia, donde el agua murmuraba secretos antiguos. Nuestros encuentros se volvieron frecuentes. Caminábamos por los alrededores de Teruel, evitando las miradas curiosas del pueblo. Eva me contaba de su infancia en Zaragoza, de cómo siempre había sido la rara de la familia, prefiriendo los libros a los bailes. Yo le hablaba de mis hermanos, de cómo me sentía invisible entre ellos. Blanca, tú eres especial, me dijo un día, tomándome la mano. Ese toque fue eléctrico. Me quedé paralizada. El pulso acelerado. Pensando, ¿es esto real? ¿O solo estoy imaginando lo que quiero? Pero no lo solté. Caminamos así, mano con mano, hasta que el sol se ocultó tras las montañas. Sin embargo, el miedo acechaba. En Teruel, las tradiciones pesaban como las piedras de sus murallas. Mi familia era conservadora, mi padre, un agricultor orgulloso, hablaba con desprecio de esas modas modernas. ¿Qué diría si supiera? Me torturaba en las noches de insomnio. Eva parecía más libre, pero notaba sombras en sus ojos. Hay algo que no me cuentas, le dije una tarde, sentadas en un banco de la Plaza del Tórico. Ella apartó la mirada. No es nada, Blanca. Solo complicaciones familiares. No insistí, pero la duda se instaló en mí como una espina. Poco a poco, nuestro vínculo se profundizaba. Una noche, durante las fiestas de la vaquilla, bajo los fuegos artificiales, Eva se acercó más. Blanca, me haces sentir viva, murmuró. Mi respuesta fue un beso tímido, robado en la oscuridad. Fue como si el mundo explotara en colores. Pero al separarnos, el pánico me invadió. ¿Y si alguien nos vio? ¿Y si esto nos destruye? Eva me calmó, no pienses en eso. Solo en nosotras. Pero en mi interior, la tormenta rugía. Sabía que esto no podía durar sin consecuencias. Los días siguientes fueron un remolino de emociones. Nos veíamos a escondidas, en los rincones olvidados de Teruel, como el acueducto o los jardines del seminario. Cada mirada, cada caricia, era un bálsamo para mi alma herida. Te amo, le confesé una tarde, las palabras saliendo como un torrente. Ella sonrió, pero sus ojos titubearon. ¿Por qué dudas? Pregunté en mi mente, sintiendo un nudo en la garganta. Eva era mi salvación, pero también mi mayor temor. ¿Qué secretos guardaba? La respuesta vendría pronto. Y me destrozaría. La revelación llegó como un trueno en una noche clara. Estábamos en mi habitación.
La casa vacía porque mis hermanos habían salido a una romería. Eva y yo nos abrazábamos en la penumbra, susurrando promesas. De pronto, su teléfono sonó. Lo ignoró al principio, pero insistió. Debo contestar, dijo, apartándose. Escuché su voz tensa, sí. Mamá. Lo sé. El compromiso sigue en pie. ¿Compromiso? Mi mundo se derrumbó. Cuando colgó. La enfrenté. ¿Qué compromiso? ¿Eva? Ella palideció. Blanca. No es lo que piensas. Pero lo era. Me contó todo. Estaba prometida a un hombre de Zaragoza. Un arreglo familiar para unir fortunas. No lo amo. Es solo presión. Sollozó. Pero para mí. Era traición pura. ¿Cómo pudiste ocultármelo? Soy solo un capricho. Grité. Las lágrimas quemándome las mejillas. En ese momento. El dolor me cegó. Corrí fuera de la casa. Hacia las calles frías de Teruel. El eco de mis pasos resonando como acusaciones. ¿Por qué yo? ¿Por qué siempre el sufrimiento? Me preguntaba. El pecho oprimido por la rabia. Eva me siguió. Suplicando, Blanca. Espera. Te amo a ti. No a él. Pero sus palabras sonaban huecas. Me detuve en la plaza de la catedral. Bajo la torre mudéjar. Y la miré con odio y amor mezclados. Me has mentido. Todo esto era una ilusión. Ella cayó de rodillas. Llorando, no quería herirte. Mi familia me obliga. Pero el daño estaba hecho. Me fui. Dejando atrás un pedazo de mi corazón. Las semanas siguientes fueron un infierno. Evitaba a Eva. Ignorando sus llamadas. Sus notas dejadas en la biblioteca. En casa. Fingía normalidad. Pero por dentro me consumía la amargura. Soy una tonta por creer en el amor. Me repetía. Mirando el techo en las noches interminables. Mis hermanos notaban mi tristeza. ¿Qué te pasa? Blanca. Pareces un fantasma. Les mentía. Diciendo que era cansancio. Pero la verdad era que Eva había abierto una herida que no cerraba. Soñaba con ella. Con sus besos. Y despertaba sudando. Preguntándome, ¿vale la pena luchar por alguien que te esconde? Un día. No pude más. Fui a la biblioteca. La encontré entre los libros antiguos. Tenemos que hablar. Dije. La voz temblorosa. Eva me miró con ojos rojos de tanto llorar. Blanca. Por favor. Perdóname. Me llevó a un rincón apartado. Y allí. Entre susurros. Me explicó su tormento. Su familia era estricta. Su padre un empresario que veía el matrimonio como un negocio. Si rompo el compromiso. Me desheredarán. Perderé todo. Sus palabras me dolieron. Pero también me hicieron entender. ¿Y nosotras? No valemos nada. Repliqué. Sintiendo la ira bullir. Ella tomó mi mano, valéis todo para mí. Pero tengo miedo. Esa conversación avivó el conflicto en mí. Por un lado.
La amaba con locura por otro. La resentía por su cobardía. Debes elegir. Eva. O él o yo. Le di un ultimátum. Sabiendo que era cruel. Ella asintió. Lágrimas rodando, lo intentaré. Pero en mi interior. Dudaba. ¿Podía confiar? Teruel. Con sus leyendas de amantes trágicos. Parecía burlarse de nosotras. Caminé de regreso a casa. El viento susurrando dudas en mis oídos. El amor no debería doler tanto. Pensaba. Pero sabía que en España. En pueblos como este. El amor prohibido siempre llevaba espinas. Pronto. Los rumores empezaron. Alguien nos había visto juntas. Un beso fugaz en las sombras. Mi hermano mayor. El más protector. Me confrontó, Blanca. ¿Qué pasa con esa chica? La gente habla. Negué todo. Pero el pánico me invadió. ¿Y si lo saben? ¿Y si me rechazan? La presión familiar era asfixiante. Mi madre, con su rosario en mano, me miraba con sospecha. Hija, el Señor nos guía hacia el camino recto. Sus palabras me herían, recordándome que mi amor era visto como desviado. Eva, meanwhile, lidiaba con su propia batalla. Me contó por teléfono que había discutido con su familia. Les dije que no quiero casarme. Sollozó. Me llamaron loca. Mi corazón se ablandó. Ven. Huyamos juntas. Sugerí en un impulso. Pero ella vaciló, no puedo abandonar todo. Esa indecisión me enfureció. ¿Me amas o no? Colgué. Sintiendo la traición renovada. En la soledad de mi habitación. Lloré hasta el amanecer. Dios. ¿Por qué me pones esta prueba? Imploraba. El clímax se acercaba. Eva me citó en el mausoleo de los amantes. El lugar simbólico de Teruel. Llegué nerviosa. El corazón en la garganta. Allí estaba ella. Hermosa bajo la luz filtrada. Blanca. He roto el compromiso. Dijo. Su voz firme. La abracé. Aliviada. Pero entonces añadió, pero mi familia me ha echado. No tengo nada. El shock me paralizó. ¿Qué haremos? En ese momento. Comprendí la magnitud de nuestro amor, era real. Pero frágil. Sin embargo. La alegría duró poco. Mi familia lo descubrió todo. Mi padre irrumpió en casa esa noche. Furioso, ¿cómo te atreves? Esto es una vergüenza. Me gritó. Me llamó pecadora. Mis hermanos. Divididos. Algunos defendiendo. Otros condenando. Blanca. ¿Es verdad? Preguntó mi hermana. Con lágrimas. Asentí. El pecho oprimido. Sí. Amo a Eva. El silencio fue ensordecedor. Me sentí expuesta. Vulnerable. Me odian ahora. Pensaba. El miedo atenazándome. Eva vino a apoyarme. Pero la confrontación fue brutal. Mi padre la insultó, aléjate de mi hija. Ella se mantuvo firme, la amo.
Señor. Pero el daño estaba hecho. Salí de casa esa noche, refugiándome en un hostal. Todo se ha roto por nosotras. Sollozaba en la oscuridad. El amor, que debería unir, nos había dividido. La huida fue inevitable. Eva y yo nos encontramos en la estación de tren de Teruel. Maletas en mano. El amanecer tiñendo el cielo de rosa. Vamos a Madrid, dijo ella, su mano temblando en la mía. Pero en mi mente las dudas rugían, ¿es esto libertad o locura? Subimos al tren, dejando atrás las torres de Teruel, símbolo de nuestro amor prohibido. Durante el viaje hablamos poco, el peso de lo abandonado nos oprimía. Mi familia me desheredó por completo, confesó Eva, los ojos vidriosos. Y la tuya te repudió. Asentí, recordando las palabras hirientes de mi padre, no eres mi hija. El dolor era como una daga clavada en el alma. ¿Valió la pena? Me preguntaba, mirando el paisaje desfilar. En Madrid. La ciudad nos engulló con su caos. Alquilamos un pequeño apartamento en Lavapiés. Un barrio multicultural donde nadie preguntaba. Pero la realidad nos golpeó duro. Sin dinero. Sin apoyo. Luchábamos por sobrevivir. Eva encontró trabajo en una cafetería, yo en una librería. Por las noches, exhaustas, nos abrazábamos. Pero el resentimiento crecía. Si no hubieras ocultado tu compromiso, tal vez no estaríamos así. Le reprochaba en momentos de ira. Ella replicaba, ¿y tú? Con tu miedo eterno. ¿Cuándo ibas a enfrentarte a tu familia? Nuestras discusiones eran tormentas emocionales, llenas de lágrimas y acusaciones. Te amo. Pero me estás destruyendo. Pensaba. Sola en la cama mientras ella dormía. Un día. El pasado nos alcanzó. Recibí una carta de mi hermana, Blanca. Papá está enfermo. Vuelve. Por favor. El conflicto interior me desgarró. ¿Debo ir? ¿Abandonar a Eva? Le conté. Y su reacción fue explosiva. B. Siempre has sido cobarde. Herida. Grité en tú me empujaste a esto. Salí dando un portazo. Caminando por las calles de Madrid. El llanto ahogado. El amor no debería ser una cárcel. Reflexionaba. Sintiendo la soledad absoluta. Decidí volver a Teruel sola. Por unos días. El viaje fue un calvario de recuerdos. Al llegar, la casa familiar me recibió con frialdad. Mi padre, postrado en cama, me miró con ojos cansados. Hija. ¿Por qué? Lloré a su lado, explicando mi amor por Eva. No es elección. Papá. Es quien soy. Él suspiró, la tradición nos ciega. Por primera vez. Vi arrepentimiento en él. Mis hermanos. Divididos. Algunos me abrazaron, te extrañamos. Pero la herida era profunda. ¿Puedo perdonar? Me preguntaba. El corazón dividido entre el pasado y Eva. Mientras tanto. En Madrid. Eva lidiaba con su propio demonio. Me llamó. Su voz quebrada, Blanca.
He cometido un error. ¿Qué error? El pánico me invadió. Regresé de inmediato. Encontrándola destrozada. Contacté a mi ex prometido. Pensé en volver por dinero. La traición me golpeó como un rayo. ¿Cómo pudiste? Gritamos. Nos herimos con palabras afiladas. Me dejaste sola. Justificó ella. Pero para mí. Era el fin. Nos hemos destruido mutuamente. Sollocé. Empacando mis cosas. Huí de nuevo. Esta vez a Barcelona. Buscando refugio en una amiga de la universidad. Allí. En la ciudad vibrante. Intenté reconstruirme. Pero Eva me perseguía en sueños. La amo a pesar de todo. Admitía en mis monólogos internos. Las noches eran interminables. Llenas de que sí. Un día. Recibí un mensaje suyo, Blanca. Lo siento. Vuelve. Ignoré. Pero el dolor crecía. ¿Es orgullo o miedo lo que me detiene? La sorpresa vino cuando mi familia me contactó. Mi hermana viajó a Barcelona, papá quiere verte con Eva. Ha cambiado. ¿Cambiar? Dudé. Pero el anhelo por reconciliación me impulsó. Llamé a Eva, ven a Barcelona. Llegó. Demacrada. Y nos abrazamos en la Sagrada Familia. Símbolo de lo incompleto. Hemos sufrido tanto. Murmuró. Decidimos intentarlo de nuevo. Pero con honestidad brutal. Regresamos a Teruel juntas. Enfrentando el juicio. Mi padre. Debilitado. Nos recibió, el amor es amor. Lágrimas fluyeron. Pero no todo era perfecto, algunos hermanos seguían distantes. Eva y yo. Marcadas por las cicatrices. Nos prometimos no más secretos. Sin embargo, la tensión latía. ¿Durará? Me preguntaba. Sintiendo la fragilidad. Un giro inesperado, Eva recibió una herencia de una tía lejana. Liberándonos económicamente. Pero con el dinero vino la tentación. Podríamos irnos lejos. Sugirió. Rechacé, no. Enfrentemos esto aquí. Nuestra relación se tensó de nuevo. Debate sobre futuro. Quiero estabilidad. Decía yo. Quiero libertad. Replicaba ella. El amor se convertía en batalla. En una noche de tormenta. Todo estalló. Discutimos ferozmente, me ahogas. Blanca. Herida. Respondí, y tú me traicionas siempre. Eva salió furiosa. Y el miedo me invadió, ¿la perderé para siempre? Corrí tras ella. Bajo la lluvia. Gritando su nombre. La encontré en el mausoleo. Sollozando. No puedo más. Dijo. Mi corazón se rompió, es el fin. Pero en ese momento de desesperación. Nos confesamos verdades profundas. Tengo miedo de no ser suficiente. Admití. Ella, y yo de perderte por mis errores. Nos abrazamos. Empapadas. Prometiendo cambio. El amanecer trajo esperanza. Pero sabía que el camino sería largo. La reconciliación con mi familia fue un proceso lento.
lleno de conversaciones dolorosas. Sentados en la mesa de la cocina. Bajo la luz tenue de Teruel. Mi padre confesó, me equivoqué. Hija. El amor no se juzga. Lágrimas rodaron por sus mejillas arrugadas. Mis hermanos. Uno a uno. Se acercaron. El mayor. Que antes me rechazó. Dijo, Blanca. Te apoyo. Pero no todos, el menor guardaba silencio. Su mirada acusadora. ¿Por qué no puedes aceptarme? Pensaba. El resentimiento quemándome. Eva. A mi lado. Apretaba mi mano. Su presencia un ancla en la tormenta emocional. Sin embargo, los fantasmas del pasado persistían. Eva y yo discutíamos sobre el futuro, quedarnos en Teruel o irnos. Aquí nos juzgan. Argumentaba ella. Pero es mi hogar. Replicaba yo. Sintiendo el tirón de las raíces. En mis noches solitarias. Reflexionaba, el amor requiere sacrificio. ¿Pero cuánto? Un día. Un rumor malicioso circuló, esas dos son una vergüenza. Lo oí en el mercado. Cuchicheos como veneno. Confronté a Eva, ¿ves? Nunca seremos libres aquí. Ella. Herida. Respondió, entonces vámonos. Pero dudé. El miedo a lo desconocido paralizándome. La crisis estalló cuando Eva recibió una oferta de trabajo en Sevilla. Es una oportunidad. Blanca. Podemos empezar de nuevo. Pero yo vi traición, ¿me abandonas? Gritamos en nuestro pequeño apartamento. Palabras afiladas cortando profundo. Siempre piensas en ti. Acusé. Ella y tú en tu familia. Salí furiosa. Caminando por las calles de Teruel. El frío calando mis huesos. ¿Es esto amor o tortura? Me preguntaba. Lágrimas mezclándose con la niebla. Decidí confrontar mi interior. Fui al convento de las Clarisas. Buscando paz en la oración. Allí. En silencio. Admití, Dios. Guíame. Amo a Eva. Pero duele tanto. Una monja. Viéndome llorar. Dijo, el amor verdadero resiste las pruebas. Sus palabras resonaron. Regresé a Eva. Encontrándola empacando. No vayas sin mí. Supliqué. Nos abrazamos. Pero la tensión permanecía. Cambiemos juntas. Propuse. Mudarnos a Sevilla fue la decisión más dura. Dejamos Teruel con el corazón pesado. Despidiéndonos de mi familia en una cena emotiva. Mi padre. Frágil. Bendijo, sed felices. En el tren. Eva y yo nos miramos. Silenciosas. Hemos perdido tanto. Pensaba. Pero también ganado. En Sevilla. La ciudad vibrante nos recibió con sus azulejos y flamenco. Eva trabajaba en una galería de arte, yo. En una escuela. Pero la adaptación fue brutal. Extrañaba Teruel. Su quietud. Me siento perdida. Confesé a Eva una noche. Ella, yo también. Pero estamos juntas. Un secreto emergió, Eva había mantenido contacto con su ex prometido. No romántico. Sino por asuntos legales.
Lo descubrí por accidente. En su teléfono. La furia me cegó, ¿otra mentira? Confrontación explosiva era para protegernos. Justificó. Pero el trust se rompió de nuevo. No puedo más con tus engaños. Grité. Saliendo a las calles de Sevilla. Caminé hasta el Alcázar. Sentada en un banco. Sollozando. ¿Por qué el amor duele tanto? Soy masoquista. Eva me encontró horas después. Blanca. Fue un error del pasado. Te juro. Es el fin. Sus ojos suplicantes me ablandaron. Pero exigí, no más secretos. Prometió. Y sellamos con un abrazo. Pero en mi interior. La duda persistía. El perdón es frágil. Reflexionaba. La vida en Sevilla nos transformó. Participamos en comunidades LGBT. Encontrando apoyo. Por primera vez. Nos sentimos aceptadas. Pero el pasado llamó, mi padre empeoró. Volvimos a Teruel. Encontrándolo en el hospital. Hijas. Nos llamó. Incluyendo a Eva. Lágrimas fluyeron. Murió en paz. Dejándonos un legado de aceptación tardía. En el funeral. Mi familia nos rodeó. Unidos en el duelo. Papá nos reconcilió. Pensé. El corazón lleno de gratitud y dolor. De regreso en Sevilla. Eva y yo profundizamos nuestro vínculo. Hemos superado tanto. Dijo una noche. Bajo las estrellas. Asentí. Pero un nuevo conflicto surgió, ¿matrimonio? En España. Era posible. Pero yo dudaba. Es un compromiso eterno. Argumenté. Ella, precisamente por eso. La discusión nos dividió temporalmente. Durmiendo en habitaciones separadas. El amor evoluciona. Pero, ¿estoy lista? Me preguntaba. El clímax vino en una fiesta flamenca. Bailamos. Apasionadas. Pero un viejo amigo de Eva apareció. Coqueteando. Celos me invadieron, otra traición. Confronté, basta. Salí. Ella siguiéndome. En la calle. Bajo la luna. Confesamos miedos profundos. Tengo pavor a perderte. Admití. Ella, y yo a fallarte. Nos besamos. Reconciliadas. Pero sabiendo que las pruebas continuarían. Los meses siguientes fueron de sanación. En Sevilla. Eva y yo construimos una vida sólida. Lejos de los juicios de Teruel pero con sus lecciones grabadas en el alma. Participamos en eventos culturales. Donde nuestro amor era celebrado. No escondido. Pero el eco de las traiciones pasadas resonaba. Confío en ti. Pero el miedo persiste. Le confesé una tarde. Paseando por el río Guadalquivir. Ella tomó mi mano, y yo en ti. Hemos renacido de las cenizas. Sus palabras me conmovieron. Pero en mi interior. Batallaba con inseguridades, ¿merezco esta felicidad después de tanto dolor? Un día. Recibí una carta de mi hermano menor. El que nunca aceptó, Blanca. Lo siento. Ven a visitarnos. El viaje de regreso a Teruel fue emotivo. Eva me acompañó. Y en la casa familiar.
Las reconciliaciones fluyeron. Somos familia. A pesar de todo. Dijo él. Abrazándonos. Lágrimas de alivio. El perdón cura. Pensé. Sintiendo el peso levantarse. De vuelta en Sevilla. Propuse matrimonio a Eva en el Real Alcázar. Bajo los jardines perfumados. Sí. Respondió. Lágrimas de alegría. La boda fue íntima. Con amigos y familia reconciliada. Mi hermana ofició. Simbolizando unión. Pero en la ceremonia. Un momento de duda, ¿es real? Eva. Viéndolo. Susurró, lo es. Mi amor. Votos intercambiados. Sellando nuestro camino tortuoso. La luna de miel en las playas de Cádiz fue un bálsamo. Nadamos. Reímos. Pero conversamos profundo. Hemos enfrentado traiciones. Mentiras. Rechazos. Dijo Eva. Y salimos más fuertes. Asentí, el amor verdadero es resiliente. Pero en mi mente. Reflexionaba, no es perfecto. Pero es nuestro. Años después. Adoptamos una niña. Completando nuestro círculo. Teruel nos visitaba en recuerdos. Un recordatorio de raíces. Crecí en una casa llena de hermanos. Donde el amor se definía estrechamente. Le contaba a nuestra hija. Pero encontré mi verdad con Eva. Ella. Ahora mi esposa. Sonreía, y yo la mía contigo. El final no fue sin pruebas. Enfermedades. Discusiones. Pero el vínculo perduraba. En Teruel. Erigimos una placa en el mausoleo. Honrando amores prohibidos. Para que otros no sufran como nosotras. Dijimos. Mirando atrás. El viaje fue de dolor a redención. El amor. En su forma más pura. Triunfó. Somos prueba de que el corazón prevalece. Pensaba. Abrazando a Eva bajo el sol español. La vida. Con sus giros. Nos había moldeado en algo hermoso. La felicidad no era constante, sombras del pasado surgían. En noches de insomnio. Recordaba la traición de Eva, podría repetirse. Ella. Sensingit. Me calmaba, nunca más. Nuestras terapias ayudaron. Desentrañando traumas. El amor requiere trabajo eterno. Admitíamos. Nuestra hija creció en un hogar de aceptación. Contrastando mi infancia. Mamá. ¿Por qué algunas personas odian el amor? Preguntaba. Explicábamos con gentileza. Inculcando valores humanos. Un conflicto final, Eva recibió una oferta internacional. ¿Irnos? Dudé. Raíces españolas tirando. Discutimos apasionadamente, es nuestro futuro. Dijo. Pero nuestro pasado nos ata. Reconciliamos. Quedándonos. Priorizando estabilidad. En el ocaso de nuestras vidas. Regresamos a Teruel. Caminando por las calles. Mano en mano. Reflexionábamos, hemos vivido una epopeya. El amor. Con sus espinas. Floreció en rosas. Gracias por elegirme. Dijo Eva. ¿Y tú a mí?
Respondí. La muerte de mi hermana nos unió más. En su funeral. Honramos legados. La vida es frágil. Pensé. Abrazando a Eva. Finalmente. En una banca de la plaza. Bajo el sol poniente. Cerramos el círculo. Nuestro amor fue tormenta y calma. Dije. Ella, y valió cada lágrima. Beso final. Eterno.